NADOM HERBAL Center ena abey abna yekrado oba mu akwa be mejo so winya ba bia bokode nyame adom ho ye pa na NADOM so ye nyame adom ho ye pa nyame ase endo na ne yabubo bi ye hundro because that's the same way eni kwan so obi aka dem and I event na cost wa ha no so be to be 9 lesson yeah nyame adom abomro fredo 50 Ghana staff ni nyame yesay dog obi abeba aha de bo shede emfa nya adwuma nti metu obi abeba this kind of that. I told you abomra nyame ya adom a memenda yeah and na ya woda Saturday ochinechi okay Adom TV 9 lessons e baso yeah ba 50 Ghana cedis na chese ne waba na yemra be for 50 200 cedis 200 cedis mumra enti before ye be ko no o se ye hwe apomudin mu sembe because we ho fa wa untumi enko bi se nka won ho a untumi enko bi ebusua no pay me nchia efri NADOM HERBAL Center every obibia o hwe ye NADOM ye na you produce nafa X-ray mixture and the capsules nafa Lady Clean NADOM garlic bitters nafa Malamex indro no medical bobi so sanso na wo nafa co capsules and bitters eno eye koko etete we no si owisi wuja ona na toilet moja efrimu eba no obama bi wono mo a oyuzu washroom we no ko ba fin sese bi obi na ebu ne nsa ho oba bi na ebu ne nsa da bi koko na ye ne sa ma onsa enka NADOM HERBAL Center na fa ko capsules ene ne mixture ni bi be hwe na etuase ede ama we no si owisi ade mbe wa ewe kira ugide ma onsa enka NADOM HERBAL Center na fa ko capsules na enisa honi na enfi ho enfa emma na anope ye be hye ede free nafa Lady Clean emma no omhu hia yen yie pa because manya himfie ho no eya homete ene ye prone to infection de bia obetime nya infection treating ne ade chan betime asanswenya sanete se wan hwe ho suye na wan siesie ho no mu yi a ho no ebeba akosa emta de bia mba me pese me sha se free man ho because me the situation a be ma beba ho na afi o kina na koye nsem pii me ma mu kasa owie ya ankoye na kobo na nyonko amane na nkeba ne se na ke yebete omo ano mbeka ma yate enti ano pay say infections etete wo munua ba nka efrahimfi ho no mo eba me kenya se bia won treat yo wati wahu we treat here for so many years ni enkwa ene eye we last stop make sure so won sa ebeka nafa Lady Clean eye 100% natural feminine hygiene wash NADOM yankasa ene akwayem akwatitin dua haban ene ndua hini ye da fan fidiem ahoro aye ne krogen a doctor fekuku dam a omunim de omutin haban ase ene omagina mfidie ho de haban aye adroi kama enti sei enete on se enka ne net sei sese ya tum ya be ne kese ene ama haban no so akomu yie on se ne tie no nti first net say ba sese no ya biemu mu ayedu ena ya sanso ate so atete so because e pese dim bronya na kwambe na befa so edi bronya no yentumi mfa sika mbro bia woni fie enti atete so first na ato ne 40 cedis sese e 30 Ghana cedis pe kotobi na fa siesie ho sei enete esna da kem kama fe colors no so de obo akra na haban ya de ayen so de jai ya hye na haban yankasa sei enete na sawa no so kon se first day so sese no ya tum ama na ye kese to behwe kakra egu asawa nim na de o de ahya hemfie ho na esiesie ho no kama de ama mesi enne wo ya requester me request for loaded fries me request for pizza kachire o husband anase o sweetheart ne say oh ba me sraw to na fa Lady Clean fa breme na me face we ka say eh na me lady na de ba ne say ni mani hu say wa hu siesie no ehiaw no ho no mkoyi ebe bo no ankasa mu obi apaade eye ememo mo fie obi akotompa bo pede ebe ne size pepompe de be ruru no ento oba ho na so ho no mkoyi asist obeja ho no makọ entent na onye nhwe han anope ya timi nken pharmacy shop bia ebe en bia no ukọ ha so pe na fa Lady Clean udu wo na se di no nka ya frame a me ne pharmacist no be kasa na wa ma che no de ohia no de amount eye na fa Lady Clean sa hemfie ho no ekeka wo enso be gwa hemfie ho wo yo ho hwe ya enye ye se scratch enwi no so scratch ya unwi ne hwe wo be pia bontim pam do na yam hwehwe because o kwa kotia manipa kwa hwehwe
adentina wo se ba ne sa ma wo sanka na fa lady clean fa kakra bi gu asa wanim na fa hye ho ebesiesie honum kama e de amobonum so a infection asa ne ho achew but en sha asen dan na di wonya start se wo use aduro ni pe na asha asese epuba asha asese epuba enyai koso a use till se ebeja kra enti na fa lady clean e bia wo anasa abrabo mu se onim se kinda ya access infection ankasa mpo ne set na wo so chef for so many years naturally no etuma ahemfie honum ebie apart from say ebie awo mu nsem no a etuma ahemfie honum ebie no infection so tena so cha etuma honum ebie entime do so na enye hwe ha nsuo na egu na eni aye kala bibresi bi a odwen ho a wonti ase enka abesua wo so obi honum asebio nka na firi wo ba na ati se fresh ayachia to ho na asha asese esa na se nkosu a asha asese ese no sa na akwakoye me do so na enye hwe han ye ma ho fe no enye wo ka ema ne moso srew make sure so won sabeka nafa lady clean enhwemboa na ensisi ahemfie honum kama me say obesanso asiw da demo se oba mono no fa number ne frɛ eye 053 11 56 556 053 11 56 556 afi no udi we ne be hye honum all right na mom no obenom nafa x vein mixture ene ne capsules we obenom na infection de wo mojem ni na ababesen akọ na Adom Herbal Center tena se hu se impempie no se infection ne betena ma no so na adwene ne se because if try himfie ho ben to ho apen e wo there bi e wo system ni mu na bibi na eda na de akire wo himfie na ma wo hu se bibi je de enkoye wo nipadua ni mu enti no menua baba yin se ti we no kama na emom no obenom nafa x vein mixture ene capsules no nafa x vein mixture ene capsules we so haban krogen ena yede aye yente so omo obeka se purely herbal so beko no na bibi kakra de efra we de haban ko tested and approved in for the stamp so se eye nti no wodi we no ebenyi sete awa se na mekan na mom no ko benom nafa x vein mixture ene ne capsules nafa x vein mixture ene ne capsules ubenom na etu infection ase e ko hwe yare ne fapem na etu ase e de amount entunu your body ahia combo miensa we nafa lady clean nafa x vein mixture ene ne capsules ntu di we no esiesie ho na infection ababasua ahemfie no etu ase no na wonnom ahwehwe yare ne farebai na etu ase kra e de amount mesanso esie number ne so biom e 053 11 56 556 053 11 56 556 Andre enya na pharmacy shops and herbal shops ewo krom ha bebia no wokwa obenya bi ato da kire wadwen so bia wo ya rebi mambo so a eno nhwe se wo ba na Adom Herbal Center yentumi emwo senior hanity yare no sat na wo so wache so many years me say fa beda na Adom Herbal Center ye bete ne te e amount nafa x-vein mixture any capsules no so e memma betuma no amano ayeye minua be ma kogen hwetwe so kodwon so na wochim enya wo so na wako enkodwon so onkonkochim odwon so na either say insufita bi ana se moje bi edi akire eba okogen kodwon so say ye den na dwon so no ema ebeba mpa wo san so feel say dwon so no kakra den akem entense on enye hwan urinary tract infections metre UTI say signs and symptoms ne sha say dan hodi na wampe ho pumasibre na wantu ase a ye ba kwhye rubber minya be ma entent na wona enye hwan make sure say won sabeka nafa x-vein mixture and capsules na entu ase emfa ema say kra yare ne ba na ma obema no asha ase efon enso so begu obema na no emmo ekwohyem ano ni na asha ase esesa kala na wote ho wonya discharge unkodwon so ye na so to ahu se na se wonye wadwon so ne oba ba behia na so feel say wi nsuo bi ni ye color bi abia ayesa brown bi yellowish color bi na fru be mamu eba entent na ho ma wonsa enka nafa x-vein mixture any capsules na ntu ase kra emfa ema bia won so de ne menstrual pains and disorders o menstrual cycle na ntumi mba se ne se ne fata ubu sa 7 days normally enka 7 days na enka wo se ubu sa bia wo sha se ubu sa na ba 7 days se na swati eba 1 day 2 days 3 days na twa eba so a eni tum moja na wo se eba no emma na hefa na kwakogu entense one enye hwan bra na Adom Herbal Center yempe wo ha no pumesibre se ya wo se ye de me se fa bedaye e betenete e de amount
yendwe enyana herbal shops and pharmacy shops e wokum ha baby anokwa obenya bi atomesanso esi number ne subium 053 11 56 556 053 11 56 556 akomodin pa ma setina pa ntintina ho ma yare engine pedua no emmoso yeda se NADOM HERBAL Center na yete won kan no ntimesre obibi che wadwen a wo fa number no adog ho a wo beje wo so